Kɛ dhɔl kä Europe, dhɔl kɔn te kä Europe lar yɛ kɛ mal lɔŋ kɛ ti gɔw ti lɛr yɛn kɛ ti ŋuan lɛr yɛn kɛ kɛ kui̱ Nuɔrä. Neri yɛ yɛn neri kɔn tiak Australia kɛ struggle te yɛn thin. Mi luɔk yɛn Nuɔrä kä cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Nuɔrä. Cɛ lɛr kɛ malɛ yɛn neri dial te kä US kɛ Canada. Kɛ wula lɛr yɛn yɛn man, especially man pek in di lɛr yɛn ɛ. Kɛ luɔk nath kɛ luɔk gan kɛ luɔk ji̱ buɔn kɛ luɔk nɛnɛ kɔn te kɛ riɛk. Yɛn män kɔn te kä US kɛnɛ Canada kɛ Australia. Cɛ lɛr kɛ malɛ mä di̱i̱t ɛlɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal cɛ lɛr kɛ malɛ gua̱thni kun diaal in tiathin. Cia thiaŋ aman kɛ ma liŋ yɛn jɔw dämɛ sometime ni wee ci raar rɔɔdɛ la luäŋ kɛ ruɔt kɛ wun nɛ der lɛ wee walɛ bɛ ŋänɛ. Luaŋ a puɔ̱ny ni ci la ni jɛn ciaŋ luaŋ a puɔ̱ny, luaŋ a puɔ̱ny ni cɛ la gɔaa ni wä raan bä. Bi la ruac ni ji̱ kɛ na ba la ŋi̱i̱c na rɛ jɔm rɛ juac duun ni nɛ. Tɛnɛ ma tɔt mi ŋɔŋ ji̱ kɛ tɛnɛ ma tɔt mi ci mɔ right. So ta thuny thuny, I don't know what's wrong with that, but it's fine. Min dee lar yɛn i̱ diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thaban tha̱a̱ŋ nath ca yɔrɔ kä kɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath cikɛ gɔ̱a̱r. Jiök ŋä kɛn nɛnɛ ɣä gua̱n di̱t jathin. La jiök ni raan mɛ cä ruac kɛ nɛy ti gɔw ti tɔ̱ ni ji̱ ciëndiɛn nhak bä ruac cä lo̱k ruacdu. But min go̱o̱rä min ca gɔ̱rä a di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ni ca lat di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ca lat mä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn wä gat da go̱o̱r kɛ ba kɔn nɛn warɛga da̱rɛw. Cä kɛ lat kɛ juɔmɛ. Juɔkɛ danɛ ci wä cɛ warɛga di̱t nä mi ca gɔ̱r di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ala di̱t nuɔ̱ɔ̱rä wä nɛnɛ. Cikɛ nöp nɛnɛ yɛn larɛ jɛ kumɛ mä tekä nɛ tekä Jubɛ ca rɔ kumɛ tɔ nɛ ja̱a̱ŋ tɔ. Larɛ jɛ ja̱a̱ŋ gat da mä cia nä larɛ jɛ kä mä tɛtɛ kä nyuɔth jɛ. Ɛ kɛrɛw ɛ jɛ nɔ nyuɔth jɛ. Ɛ jɛ nɔ yɛn kɔn buɔt ɛ tɛthin ca gakɛ yɛ ca yɛ dämär jiɔ jɛn cɛ li̱w. Lakin ca larɛ di̱t ɛn wä jɛn mä tɛthin wä nyuɔth jɛ. Ci nɛ ci thinɛ mi di̱i̱t mi lat nɛ kɛ yɛ. Nyuɔth jɛ ruac kɛ kɔ. Period. Ɛ wanɛ nɔ. Rɛwdɛ mi dɛ diɛn ca lar amän bä gatda. Amän nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lar a gatda. Ɛ nyuɔth jɛ jɛ ruac. Jɛ ruac kɛ kɔ. Kä nɛnɛ yɛ. Ɛ jɛ ni go̱o̱nɛ kɛ rɔ. Go̱o̱th tɔ kiɛn a bia naŋ kä ma kamɛ cia naŋ kä ma kamɛ. Cia mi go̱o̱nɛ. Ɛ nyuɔth a gatda. Ɛ jɛn math lat kɛn jɛ. Ɛ di̱t nuɔrä. Kɛnɛ män nuɔrä, kɛnɛ män nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ma thiec jɛ mɛ kä ro̱ŋ lɔcdu ji̱ ram ɔ. Ɛ cäŋ go̱o̱r ŋä kä jiök ŋä riek jathin kɛ thil jɛ thil ɛmɛ bä lathin. Lakin bä jiöni ji̱ mɛ ruac kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ jiöni kɛ riek. Ɛ jɛ kam kɛ raar ɛ jɛ nɛn kɔ. Gat Macar, Doctor Riek Macar ɛ jɛ nɛn kɔ. Jɛ ruac kɛ kɔ, jɛ ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɛ jiök nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋä nɛn ŋän doctor ŋuɔ̱ɔ̱n ni ciendä. Thilɛ mi ci ŋä gɔaa muɔ̱ɔ̱n ŋä kɛ thäm, thilɛ mi ciɛ gɔaa ŋuɔ̱ɔ̱n ni ciendä gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r wu mi tiɛk lär yɛn ŋä lat ni nyuku lär yɛn ŋän gɔaa. And then bakɔ ŋa̱c gatda jathin safe gɔaa. That's it. Thilɛ mi lat ni more than that. Mi wä kään cɛ mi ci nɛ lar yɛ kɛn kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr juɔk ni ti̱ti̱ lar jɛ kɛn mä nuɔ̱ɔ̱r diaal kä lar jɛ wun nuɔ̱ɔ̱r diaal. Lar jɛ kɛn mi wä wä kään kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ cɛ jɔc ɛn doctor. Cɛ jɔc kɛ na cɛ na bi joŋ ɛn ɛn ta̱thi̱n. Kä ban te diɛn ban lat. Cɛ rɛ mi cia kun ɛn the first step ni. Ɛn wä na lar kɛ mobilization ni rɛ cieŋ. Rɛy nuɔrä kɛɛliw. Lɔwä ni thi̱n. Ga wärä thi̱n. Lakɛ thi̱n. Ca mobilization ni kiɛn tuɔ. Ji̱ bin tiɛw thi̱n ca mobilization ni kiɛn tuɔ. Amäni ji̱ käny ku te ko̱rä wän. Ji̱ käny ji̱ pa̱n ka ku te ko̱rä wän. But mobilization ca ku nyɔk kɛ tuɔɔn te di pa̱ny cäŋ ɛ ŋuar mi te cäŋ ni wän. Mi la kuun ni wän nɛnɛ ca bi wä kɛ diet mi la kuun ni wä ca bi nɛnɛ ca bi te thi̱n. Te di pa̱ny mobilization wɛɛkɛ. Kɛ wä time in cakɔ lar yɛ nɛnɛ yɛ nu wee. Ka wä mueni yɛ kɛ 2 day kɛ 3 day cakɔ yɛ jiɔn 2 week ɛ ti. Ɛn mem latdɛ kɛ wä bia jɛ no̱o̱ raar. Cakɔ threat dee yɛ. Cakɔ jiöt yɛn ji̱ kumɛ yɛn ɛ kua yɛ threat nɛnɛ. Ɛ no̱o̱ŋ ɛ gatda mɔ raar nɔ diɔk ni yɛ nyuɔthɛ jɛ wä jathin. That's it. Nyuɔthɛ ni jɛ gat Macar jɛ nɛn tɛthin. Tɛ tëëda kɔn ja̱a̱ŋ. Lakin ŋuɔ̱t ɛ ka kɔn kum kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ kuŋ ŋäc ɛn ɣöö gat Macar jathin tɛ tëëdun yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn mëë gua̱a̱ cia lɛ go̱r bia kum bia lɛ nyɔl wi̱n ɛ kɛ ɣöö kum cia kum jɛ mɔ. That's it, jɛn go̱r ɛ yɛ. Ti nɛy ti gɔ̱r bia but jathin thil jɛ cɛ, it's not a big deal. A big deal jɛ nyuɔth kɛ ni jɛ. Jɛ nyuɔth kɛ jɛ ruac jɛ but ŋä nɛn tathin. Jɛ lar kɛ nuɔrä nɔ. Jɛ lar kɛ ma nuɔrä. Jɛ lar kɛ di̱t nuɔrä. Jɛ lar kɛ na diaal kä wun nɛ mänä ma nuɔrä ya warɛga ni kiɛn gɔ̱a̱r. Ɛn wun ni gatda nyuɔth jɛ. Ji̱ a i̱ ɣöö la̱rkɛ nyinkiɛn thɔ̱ŋ mi nyuɔth jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kuɔ̱r yɛn jaa thi̱n la̱rkɛ jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö ɛ bakɔ mɛ lɛl ruac a i̱ ɣöö but kɔn nuɔ̱ɔ̱rä cakɔ la̱r gatda nyuɔth jɛ. Lar a nuɔ̱ɔ̱rä specific cɛ lar wun ɛ ca wä lar a organization. Ɛ wun ɛ nɛ gal ɛ ruac ci cɔal ɛ ŋu cɛ wä no̱o̱ŋ gat mɛ car ɛ UN cɛ wä no̱o̱ŋ gat mɛ car ɛ ŋu no ci nɛ wä thi̱n. Lar nɛ nɛ kɛ kɔn ji̱ ran ɛn wä raan da̱a̱m mɛ jaa thi̱n nyuɔth jɛ. Period. Cɛ thuɔɔ. Cɛ diɔk go̱o̱r thɔŋ mi ruac nuɔ̱ɔ̱rä mi wal cɛ diɔk go̱o̱r thɔŋ mi cɛ ŋuan go̱o̱r ɛ politic ba la mi politician ɛ jaa thi̱n ɛ ca nyuɔ̱ɔ̱rä gɔaa ɛ nɔ ɛ politic nɔ nɔ. Ci nɛ go̱o̱r kɛ politic kɛ yiëë gatda. Ɛ kɔn ɛ gatda mi jaa thi̱n wee cɛ duer dui̱r wee nyuɔth ɛ jɛ ba kɔn nɛn. And then ba kɔn nɛn ni ca kɔn nɛn ɛ jɛ ba kɔn ŋäc gatda jaa thi̱n wee. Dɔth thok kiɛn bia nyin ku lar kɛ ji̱ raar kun yɛn ji̱ kumɛ ni kɛ yɛn ji̱ organization bia nyin ku lar ji̱ lap yɛn. Kɔn ɛ gatda nyuɔth ɛ jɛ. Mi jaa thi̱n. Kä mi thil kɛ jɛ wee lar ɛ jɛ kɔ thil kɛ jɛ ba kɔ ŋa̱c thil kɛ jɛ cia bi mɛn ni kɔ jaa thi̱n jaa nyuur cieen dee gɔaa kɛ kɛ ŋu. Bia na wä moc duay dual kä Jubɛ duay ɛn a mi ram mi ku jɛ lar ca wä thil Riɛk Macar ba nä kɛ ca bi Riɛk Macar thi̱n no ci nɛ go̱o̱r ayɔ. Ɛ kɔn lar ɛ jɛ. Mi tɛɛ thi̱n lar ɛ jɛ kä mi thil kɛ jɛ lar ɛ jɛ cuɔr a dual. Banɛ wä guɔth wanɛ thi̱n ko̱ŋ guɔ wanɛ thi̱n cia tuɔnɛ wal wä banɛ wä guɔth wanɛ thi̱n lakin nɛnɛ. Cakɔ jɛ bik päl wä ba kɔ lar yɛn ni ciaŋ wä gatda mi tɛɛ thi̱n. Nyuɔth ɛ jɛ ɛ jɛ ruac bɛ wä ruac kɛ nɛy kɛ bɛ lar ŋän ɛn lo nuɔɔrɛ ŋän ɛ thi̱n ca dɛ thuɔ. Ŋuakɔ gaa kɔn di̱t. Kɛ kɔn nuɔɔrɛ ŋuakɔ gaa thi̱n nɔnɔ cak lar ruac kɔn nuɔɔrɛ tekɛ organization ni ŋuan cikɛ te organization kɛn. So ca lar ɛ kɛn nyuɔth ɛ gatda. Yɛn ɛ yɛn na Taban ni. Yɛn ɛ ji̱n Salva Kiir, yɛn ɛ group mi ci rɔɔdɛ jɛ, yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ Daud Duf, yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ Lol Gatkuɔth, yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ ŋa, yɛn ɛ group Bol Mel, ɛ group ɛ ci gua̱n di̱t yɛn ɔ a jɛ nyuuthɛ. Group ci diktor nyuuth ɔ, mi ci diktor yɛn, yɛn ɛ ji̱n Kuɔl Manyaŋ, kɛ ɣöö ŋäcnɛ ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl Manyaŋ liŋɛ nɛn lar ji̱ mɛ jɛ wänä jɛ wänä ji̱ du liŋɛ kiri kɔn tɛɛr kɛ wunä. Kiri kɔn tɛɛr kɛ wunä mɛ dieth ji̱ ni la tɛɛr kɛn diaal ci ca tɛr ca nɛn kɛn. Kuɔl Manyaŋ liŋɛ gɔaa, Kuɔl Manyaŋ Juk liŋɛ gɔaa ni lar ji̱ mɛ kɛ thok nuɔr thok nɛ na liŋɛ gɔaa. Kiri kɔn tɛɛr kɛ nuɔrä nɛ wal nuɔrä la tekɛ däär ɔ ca nɛn kɛn. Ci rɔɔdu piɛ däär na wä ji̱n gua̱n tɛ̈ nuɔrä ca kɔ ca nɛn kɛn. But bɛ lar ji̱ nɛ walɛ mɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Riöpdɛ ɛn diktor, riöpdɛ ɛn diktor, riöpdɛ, riöpdɛ. Mɛ wä tool. Ŋäcni jɛ wä ti kɛ lar ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk kɛ ti kɛ gaat. Ti kɛ gaat. Kä ti kɛ naa, kä ti kɛ dhɔr. Ŋäcni jɛ wä ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk ti kɛ lar kɛ kɔ. Kɛ Kuɔl Manyaŋ mëë ci la Minister of Defense. Kuet ni ji̱ nyin ku ji̱n Kuɔl Manyaŋ liŋ kɛ gɔaa nɛnɛ mä tɛɛk ram mä thieek kɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ nɔŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Ni Bor a jɛ nɔŋ ɛ Bor kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan. A jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan nɔŋ ɛ jɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Wiaa lar a jɛ kɛ wun nɛnɛ mi wi̱i̱ riöpdɛ wä tool. Nuɔ̱ɔ̱rä bi riöpdɛ nyɔk tool kä Jubɛ mɔ ti kɛ lat lɔ Kuɔl Manyaŋ. Yɛn ɛn yɛn ji̱ ciëndun kɔ ci dee nän an ciaŋ ca ji̱ ciëndun näk. Ɛn gumbɛ min an cɛ nän gumbɛ min tekɛ thi̱n mi cikɛ ɣöö thi̱n mänɛ numli cikɛ te ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor kir kɛ naŋ ro̱o̱n nhial ɛn Bor Kuɔl Manyaŋ. Bor kir kɛ dee ro̱o̱n nhial. Bor tekɛ ni kɛ ɛn South Sudan jɛ lar ji̱ Kuɔl Manyaŋ. Bor tekɛ ni kɛ ɛn South Sudan kir kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor cie muɔnɛ Bor kir kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ŋut kɛ ni kɛ ɛn South Sudan ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Ko mëë ca ji̱ nööŋ la Minister of Defense. A jɛ nɛ cur nuɔrä nä door to door cul i̱ 91. Cur na nä door to door. Palkɛ nä ci nä na kä Jubɛ thar Jubɛ kɛ 1991 mi nä na thar Jubɛ. A ji̱n cak wä par wee kɔn nuɔrä. A ji̱n kɔn nuɔrä cak wä par wee nä gaat nuɔrä thar Jubɛ la ku tok kɛn kɛ paŋ ganä. A ji̱n kui̱ nɛ history du Kuɔl Manyaŋ. Cäŋ mɔ ti kä Jubɛ mɔ la ji̱n mɔ ji̱n kui̱ nɛ history du. Kuɔl Manyaŋ ci rɔ ku pay kueŋ nhiam mut fä kä bɛ ci bi luäŋ. Ci rɔ kueŋ nhiam ŋuanɛ nuɔrä ti ci bi luäŋ kɛ wä bikɛ ri̱t. Jɛ lar a ji̱. Kuɔl Manyaŋ mëë ca i̱ bɛ nööŋ la kuäär pi̱thä ɛ bi pi̱th ni bikɛ tha̱a̱ŋ nyɛ Salva Kiir kɛ ruɔ̱n kɛ run da̱rä kɛ ruɔ̱n ɛ wä. Cu rɔ kɔ yɛn Doctor Riek Machar. Kɛ mëë ca wä gu yɛn ɛ garä ti kɔn in te ti cual kɛ nɛnɛ ɣä. Garä ti kɔn ti yɛn wa mal yɛn kɛ mëë ca i̱ jiök kɛn ji̱n a i̱ wä jɛn ɛ däm mal diaalɛ. Cu rɔ kɔ yɛn ni gar Machar cu rɔ kɛ yɛn in ji̱ a i̱ wä gat nuɔrä kärɔ̱diɛn. Cakɔ biɛt thi̱n nɛnɛ. Nɛnɛ cakɔ bi biɛt thi̱n. Ci dualä kɔn. Kuɔl Manyaŋ. Liŋɛ gɔaa Kuɔl Manyaŋ ci dualä kɔn. Ŋäcnɛ ni ɣöö nɛnɛ mi lär yɛnɛ kɔn ɛ gui̱i̱dɛ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱n jɛn ca warɛga go̱o̱r ɛmän Kuɔl Manyaŋ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca wi̱i̱dɛ wi̱i̱ ɛmän wi̱i̱ ɛmɔ cɛ jiɛk Kuɔl Manyaŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ni yɛn cië manɛ Kuɔl Manyaŋ ni Bor. Wi̱i̱ mi ca lɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱r ɛmän wi̱i̱ cɛ jiɛk ko̱r ɛmɔ. Kɛ ko̱r mi män cop kɛnɛ gaat cɛ jiɛk. Mi a warɛga go̱r ɛmän Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cikɛ wa wi̱i̱ yɛn wunä yɛn ani. Yɛ wä jɛ mänɛ US ɛmɛ. Kɛ kɔr päth bi ben nɔ. Thil ram bi nyuur kä US. Bi daw wun ti bi nyuur kä US. Ŋa̱cɛ jɛ ŋän dɛŋ kɛ lɔcɛ kɛɛliw wun ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn bi nyuur kä US bikɛ daw. Kä wun ti bi te kä Australia bikɛ daw. Kä wun ti bi te kä Canada bikɛ daw. Kä wun ti bi dhɔl bi nyuur kä yɛn bi te kä dɔŋ mɛnä bikɛ daw. Ɛn bi lar yɛn dhɔl. Dhɔl ikɔn in tekɛ, dhɔl ikɔn in tekɛ warɛganä. Ti yadun jiɛ warɛganä kä Europe rial a rɔɔkä. Ram mi thi warɛga nyuur ka mi lɛr lɔc wi̱i̱ jek. Mi kir warɛganä kun jiɛ cu pɛth bɛ cu mi ko̱r biɛ jiɛ ko̱r. Cu dhɔl ikɔn tekɛ warɛganä nɛ mpayɛ mɛ. Ran rial rɔɔdɛ kä. Mi wayɛ wä cɔl dhɔl yan jiɛn. Banɛ jiɛn kɔ diaal. Mi wee kään thil mi rɔɔdɛ mpayɛ mɛ. Thil mi rɔɔdɛ mpayɛ mɛ kɛ mi la nɛ mɛ jonɛ yɛ nyuɔth jɛn dɛktore. Kɔn diaal banɛ wä piny. Nɛnɛ cɛ la dhɔal. Mɛ ca duɔp lam ca yɛ nyuɔth. Ca dɛktor ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Por Kaŋ ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Gatwec, Gatwec Lam Puɔc ca yɛ nyuɔth. Gaarɛ banɛ wä piny. Ci du jiɛn kula kac. Banɛ wä piny. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl kä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nyɛrä. Ko cia wee yɛn nyɛrä ci nɛ yɛ liŋ. Ɛnɛnɛ bi na wä piny thi̱n nɛnɛ ciɛ mɛ go̱o̱r ba lɛl ba lɛl yɛ kɛ dui̱th rual. Mëë ɣɔw diɛn thol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k cukɛ wä piny kɛn diaal. Nɛnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r lanɛ jɛ gɔaa wä kɔn diaal nɛnɛ bɛ kɔn cop. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r banɛ wä piny. Ɛ dhɔal nɛnɛ wanɛ wi̱i̱ nɛ dhɔal. Ciɛ wä tɛkɛ mi wan tɛɛr jɛ mɛ movement mi wan tɛɛr jɛ banɛ wä tɛɛr ni dhɔal dhɔal lo̱ banɛ jɛ wuc. Banɛ dhɔal wuc. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Banɛ ku nyuur kä South Sudan thil ram mi dhɔl kɔn. Ca na dee dhɔl, ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t. Ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t cɛ dee mär gɔaa. Ci nɛ dee nhɔm mi tëë tëë kɔn ɛ diaal ci nɛ bi nhɔm. Kä ŋa̱c yɛn ŋuan mi tɛ̈t tëë kɛ cia bi nhɔm ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t. Kɛ wä mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ däk piny. Amäni yɛn ci Khartoum liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiakä Sudan. Rial a rɔɔk kä gɔaa yɛn tiakä Sudan bia ben kä border bia rial kä gɔaa. Bia du rial kä bia ben kä border. Yɛn kɔn tiakä Sudan bia du rial kä bia ben kä border liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn tiakä Sudan. Amäni yɛn ji̱ rol buc ni bia du rial kä gɔaa. Amäni yɛn tiakä kɛm ti ɔkiɛ bia du rial kä gɔaa nɛnɛ. Banɛ jɛ ŋal thuk bɛ puɔ̱ny na päl. Banɛ jɛ ŋal thuk duŋ jäŋä bɛ puɔ̱ny na päl. Ko̱r a lɔc ko̱r cɛ a ti mec di nyin ŋuan ti mec di nyin ti ti kɛ tayar cɛ nyin ko̱r. Ko̱r a lɔc. Afghanistan ni mëë cuŋ kɛ dhɔrɛ ba dhɔrɛ ba̱ny kɛ America mɛ. A lɔc kɛ kɛ. Bum ni lɔc ŋuɛŋ kɛ tham. Bum ni lɔc ci bum ni ruac. Kä ci bum ni, kä ci bum ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi te mec di nyin ŋuan. America bi te ram leny jɛ tath mec ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä yɛ nyɛn ca Afghanistan yɛ päl. Kä Afghanistan yɛ ni mac cäŋ kä la nya täth kɛn. Ni kä la nya täth kɛn Afghanistan ni. Nyieny kɛ na rɛy päm ni wäl kɛ rɛy päm ni kɛ na rɛy tua̱a̱n ni kɛ na. Mäni mëë ci ca dhɔr yɛn jiɛ kɛn ca ba̱ny ni kɛn dhɔr. The same thing banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni Russia ni kɛn America mäni kɛ Uganda ni kiɛn kɛ ŋun ni kiɛn. Banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni mäni ɔ canɛ dhɔran. Ca pal kɔn ni ko̱r ɛmɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɛn wä ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱ raar thɔŋ ɛmi bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ kɛn tiaat ba lar kɛn. Ɛ bi kɛn lar ɛmɛ a cäpɛ kɛn a duer. A jɛn dee bi la̱r yiëë nɔnɔ. Ɛ kɛl kä ti latdä. Rɛwdɛ mi dee diɛn jɛn ɛn ɛ news. Ɛ walɛ mɛ. Thilɛ news ti gɔw ti bä la̱r bɛ jiön nɛn ɛ cɛ tëë nɛn cɛ tëë nɛn cɛ tëë nɛn kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä kuɛ jɛ ŋän dɛŋ. Mä thiee tharɛ mɛ gɔaa da lo̱w bä baŋ pär kuën. Kuäär nan te kä tuuŋɛ ca bakɛ thil kɛ jɛ. Ca bakɛ thil jɛ kä tuuŋɛ. Tuuŋɛ thilɛ ca bakɛ min bä lar yɛn garɛ diaal ni kɔn la yɔr yɛn. Bä te ram ci yɔr mi te thok kä bɛ gɔ̱a̱r wänä mɔ. Mi ŋa̱cɛ kä ŋä tuuŋɛ tuuŋɛ thɔŋɛ mi la kui̱ pan gakɛ mi thilɛ ca bakɛ. Kä na tekɛ ko̱r ni wäärun. Ni wäärun kä kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ mi kulɛ kä kɛ ci män mɛ la thiaŋ na tekɛ ko̱r. Kä bä wä kɛ rian nhialä. According to my information ti jiäkä. Gua̱th ti kɔn jiɛc rɛm nhial thi̱n. Kɛ rɛm nhial a jiɛc kɛ bi wä bo̱k bi lo̱ny jɔ bakɛ bɛ nyɔk moc kɛ dɛy ba bɛ nyɔk moc kɛ ja̱th ba rɔ nyɔk wä. Rɛm nhial tekɛ bo̱k tekɛ bo̱k kä tuŋɛ. Bat ɛ ɣöö ca kulɛ käp kɛn tuŋɛ ɛn tɛ̈t. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö tuŋɛ ka käp kɛn. Ɛ jɛn ɛ ca bi mɛɛn ɛ yɛ. Kɛ ɣöö jiäk ɣöö bä yɛ mɛr. Ɛ bä yɛ jiɔn ɛ nɛ tuŋ ɛ canɛ jɛ käp kɛ tuŋ ɛ ca kɔn juɔc thi̱n ɛ kɛ can ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. Jiäk ɔ bɛ mɛt kä kɛ dɔŋ run kɛn ɛ muɔl bi news tɔ kiɛn ɔ bɛ raar. News liɛp nɛ kɛ kɛn diaal ɛ news kä ɣöö tuŋ ɛ ca käp ɛ kɛn tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ ɣöö tuŋ ɛ ŋut ɛ tëë dan ŋot ɛ ca bi lar yɛn tätdi. Yɛn ji̱ Pangak population di̱t ni jɛn. Cɛ wä kui̱ yiër mi dan kä tuŋ ɛ kɛ ɣöö ci ɣɔɔ cɛ tëë nyɔc. Liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Population gan kɛn ɛ män kɛ ŋuanɛ kɛ gan kɛn ɛ män ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci ɣöö tuŋ ɛ. So ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal ci na wä mëëdan ci na wä ni thɔŋ mi wërɛ ni kuja̱a̱n mi kɛ wä bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱k. Kam Pariaŋ mi kɛnɛ Pangak kɛnɛ rɛy tɛɛr kɛ Pangak ci na wä thi̱n mëëdan. So cä i̱ bi jiön nɛnɛ ɛn lär kɛ ɛ ja̱a̱ŋɛ. Kɛnɛ tɛ̈dɛ. Ɛ ca käp ɛ dhɔr. No, ca bi mɛn yɛn nuɔrä diaal, ca bi mɛn kɛ jɛ. Kɛ rum bia wä jiɛ wä nɛnɛ thilɛ dhɔr mi a käp. Jiɛ kɛ wä nɛnɛ bi raan bi duɔr biɛ lat. Kä kɛ dɔŋ run kɛnɛ muɔlɛ bi thuɔɔdɛ wä jɔɔc ba jiɛ ji̱n lat i̱ ciɛ gua̱a̱dɛ ciɛ gɔaa ca ɛ nhɔŋ in dɛŋ. Bä jiön i̱ yɛn nɛnɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Bä jiön i̱ yɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Na kɛnɛ ko̱o̱r. As soon as possible mi wee tekɛ ti jɛ mi gɔaa mi wi̱i̱ bɛ raar run kɛ wee bɛ raar yɔɔn walɛ. Bä bɛ raar bɛ lat bɛ jiön nɛ ci ca bakɛ cɛ lät kä ca ruac kɔn gat rɛ. Mi wi̱i̱ ca bakɛ jiön lät ni walɛ ba ŋä luɔc mi ti thin bat. Mëë ruac kɔ panɛ jɛ kulɛ panɛ jɛ kɛ kulɛ pan kɛ kɔn. Ɛ kɛn nɛnɛ ca kɛ wa̱i̱ ni ca käp kɛn lap wä nɛy ti kɔn in cua lɛ. Nɛy ti kɔn in cua lɛ cua Russia ni da̱ŋ wäl ca käp kɛn. Kɛ tëkdiɛn kä ca ŋuan ca kɛ nä. Ɛn ko̱r mi ci Russia ni da̱ŋ wäl mi cɛ käp kä cɛ ŋuan nä. Derɛ ku ŋa̱c ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ. Ka kɔn juɔc thi̱n can juɔc na ko̱r ni ram mi nan in ci raan käp. Jɛ ram mi nan in, mi nan in ci, mi ci raan juɔc. Ko̱r ram mi käp ikä na da mi ram mi ciɛ käp. So tɛkɛ ram mi ciɛ gɔr wä nɛmɛ. Ca kɛ joc kɛn thiaŋ ɛmɛ. David Biel ya dɔŋ ti kɛ niö ti gɔw. Jɛn ca kɛ joc kɛn dee, ca kɛ joc kɛn thiaŋ ɛmɛ dee in Bor. Ko David Biel ŋäc kɔn ambassador. Ambassador David Biel cɛ lar nɛnɛ ɛn thiaŋ ɛmɛ. Ca kɛ joc ɛ dee in Bor. Ɛ ruac ambassador ba ku bɛ yɔr kɛnɛ wala ambassador bɛ kulɛ kuën ŋä. Kɛ duɔp ti gɔw ko ambassador tɛkɛ good information. Ambassador Biel Jäl tɛkɛ good information bɛ kuën ŋän walɛ. So ko ta ruac te pany ko ŋän te mi ruac kɛ yɛ mi nan thiŋ ŋän yio̱w ti gɔw cɛr mi a gɔr ambassador ca kɛ juɔc in tɛ̈t kɛnɛ jaŋɔ. Ɛn ca lɛr kɔn ambassador cia ku liŋ ram mi kui̱ ram kɛ dɔŋ kui̱ ni gɔr thuk jɛ lap te ca gɔr ambassador wä mɔ nɛnɛ ca nɛ kɛ juɔc. Lap wä nɛ tɔ ca nɛ kɛ juɔc ca gɔr ambassador nɔ. So jɛn dee lar yɛ ɛn wä mi ca nɛ kɛ juɔc kä cɛ gɔaa. Cɛ rɔ mi ca gɔr ambassador rɔ mi ca ni kɛ juɔc cɛ gɔaa. Jɛ ni go̱r ni liɛŋdɛ. Lakin ŋän thil ram mi gɔaa mi yɛn ji̱ mi ruac ŋän jɛn ambassador cɛ dɔŋ kä rɔ ŋä yɔrɔ kä ni wän ambassador kä yɛn yɔrɔ kä dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ mi nan. Kɛ ɣöö puɔ̱ny ni luaŋ jɛ kä tɔt dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ. Ɛ jɛn dee lar ɛ puɔ̱ny ni gɔl pay pär ɛn thia̱a̱n ɛmɛ kɛ ɣöö cɛ wän ɛ guäth kunyä pan cɛ wä guäth kunyä nya pa jɔk ko̱ŋ. So cɛ ben jɔk puɔ̱ny ni cu jɛ kä wa guäth mi gɛrɛ kɛ 3 hour thi̱n. So ɛ jɛn dan cieŋ jakä ɣöö dɔ̱ŋ ka tekɛ lany ɛlɔ̱ŋ mi nan. So jɛn ba bä lar yɛ, ba bä lar yɛ ɣöö ko̱r jathin. Ɛ jɛn kuɛ lar yɛ mi ti kä Egypt. Ca bi jiön ji̱ päl gaat. Ca bi jiön päl gaat kɛ päl nyin ku. Lakin dhɔl kɔn te cäŋ bakɔ lar kɛ kɛɛl. Kɔn in te nɛy ci nɛy cop kui̱ ɣɔaa ti. Ba rɔ go̱o̱r kɛ na dial bi na rɔ go̱o̱r kɛ ɛn payɛ mɛ mi wee kään ɣöö thilɛ mɛ jɔc. Kä duŋ gua̱ndit. Lan rɔ thuɔɔ bi na rɔ go̱o̱r. Banɛ go̱o̱r nɛnɛ, banɛ wä thuun nɛnɛ. Cɛ rɛ kɛ mëë ca lat ji̱ juuc mëë dan mɛ lat yɛ pɛl juuc cɛ. Ji̱ juuc mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn mëë dan ni wä nɛnɛ kɛn ɛ cikɛ te ko̱r kɛ jalap ni diaal. Lap jalap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca ŋa̱c tekɛ ko̱r kɛ jalap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny, cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny. Ko̱r ɛn cɛ go̱r kɛ rɔal. Cɛ go̱r kɛ thuɔl kä ɣöö ŋän bi jiɛn ŋän ŋä. No, cɛ go̱r kɛ emotion. Nɛnɛ go̱r ɛ thuɔl mi gɔaa mi banɛ jɛ lɛl ɛ mäth garɛ yɛ yɛn kɔn tiakɛ dɔk mɛ ni kä Europe, rial ɛ rɔɔkɛ kɛ dɔk mɛ ni kun. Banɛ duŋ ti kɛ ni banɛ rial ɛ kä, bi na rɔ di rial ɛ kä. Yɛn ɛ di kɔn tiakɛ America mɛ wu, bia du rial ɛ kä. Kɔ yɛn tiakɛ America mɛ. Bia du rial ɛ kä, ni di kɔn tekɛ dɔk mɛ ni kä America mɛ ti ci raan dɔk mɛ ni kä jiɛt raan kɛ citizen dɛ, ba dhɔr rial ɛ kä. Ni di kɔn tekɛ Canada, ba rɔ rial ɛ kä. A cäŋ ti dee yɛ America mɛ mi gui̱ rɔ di na luäŋ kɛ luäŋ di yi dhin kan dee yɛ America mɛ di kɛ jiɔŋ ŋän tɛ gua wathin. Di na wä luäk. A cäŋ ti dee yɛ Australia. Di yɛ go̱r wä bikɛ jiɔk gaarɛ yɛ. Ŋän tɛkɛ mi wä la dhɔra. Yɛn ŋuɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ram kui̱ thuk nuɔrä kuën jɛ jɛ. Ram mi kui̱ thuk nuɔrä kä yɛn mani kɔn gaatkun kuɛ kɛ thuk kuën jɛ kɛ gaatkun larɛ jɛ kɛ ɣöö dhɔr cɛ luäk go̱r. Dhɔr cɛ yɛ go̱r yɛn ŋuɛnä. Mi ti dee yɛ America mɛ ti dee Australia ti dee yɛ Nicaragua ti thinɔ. Dhɔr cɛ luäk go̱r. Liɛŋ ŋä gɔaa dhɔr cɛ luɔk go̱r. Kɛ ɣöö ɛn dhɔalɛ mɛ. Ɛn dhɔalɛ mɛ mɛ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱n ja̱a̱ŋ ni pä la thol kɛ rɔ cuɔr but ɛn ja̱a̱ŋ la ɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔn ni nyieny kɛ kɔn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ni nyieny ti kɔn la wa no̱o̱ŋ kɛɛl kɛ Uganda ni. Kɛ ti gɔ̱a̱r kɛ Mɛrkɛ mɛ ti gɔ̱a̱r kɛ Australia jɛ ini kɛ luc ni kɛn jɔw. Kɛ ti gɔ̱a̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ mäni yɛn ji̱ Australia mäni yɛn ji̱ Canada liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nɛy ti kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r luc ni kɛn jɔw. Rɛy kua kɔl ɛ cieŋ ɛ jiäk ti la wa na wä jur kɛn ba na wä no̱o̱ŋ. Ŋa̱ckɛ thuk diaal. Ɛn nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɔn ci nyieny ni ɣa̱lä ja̱a̱n kɛ kɔn nyieny ni kɛn muthakafin ja̱a̱n pa̱ny kɛ kɔn cikɛ bi jiɛn ni kɛ Western world cikɛ luc ni cäŋ. Ni kɛ wä ba nuɔrɛ wä joc. Ɛn yɛn mi wi̱c nyuurä kɔn kä Nairobi, nyuurä ji̱n kä Kenya, nyuurä ji̱n kä Kampala, nyuurä ji̱n kä Addis, nyuurä ji̱n kä Sudan, nyuurä ji̱n kä, ɛŋa bi kulɛ wä ka̱m raar i̱ cieŋ? Ɛŋa bi cieŋ wä ka̱m raar? Ram bi kɔ juɔ̱ny ja̱a̱ŋ bɛ la ŋa? Kä canɛ jiɛn mi dan kɛ wä luc nan jɔw dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ bä la̱t. Ram mi ja̱ŋ juɔ̱c yɔ̱ŋ ŋa? Yɛn dhɔl kɔn tiakä Europe bä nyɔnɛ kɛ luëë ram thi dɔk mɛnä ɛ loc ki jiɛth. Mi ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ. Cu yɛ go̱r wä bi rɔ wany. Cɛ i̱ bi mɛr jiök wany rɔɔdu ko dɔk mɛnä ku ki̱ri kɛ jiɛ. Jɔl dɔk mɛnä ku kɛ jiɛ ko ci yiër ŋu kɛ taap. Ci yio̱k ku diaal thuk ko bi yiër ŋu cɛ i̱ dee mɛr jiök ji̱n jiɛ rɔɔdu. Ɛ ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ wanɛ no. Ram mi ci dɔk mɛnä kɛ jiɛ rial rɔɔkä. Liɛŋɛ jiɛ yɛn dhɔl Europe. Video mɛ bɛ wä kä yɛ bia wä liŋ yɛn dhɔl te kä Europe wiaa nyuɔrä thi̱n. Bia tërkun bia kä la duanɛ. Bia nɛɛr ti kɔn te dɔk mɛnɛ bia kä nyɔk go̱r ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ. Ŋa mi te dɔk mɛnɛ dhɔrɛ mɛnɛ bia tu tëë gɔaa. Dhɔrɛ mɛnɛ ŋa mi te dɔk mɛnɛ thi̱n. Bi ram mi wee ŋä nɛn. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ ta kɛ dɔk mɛnɛ. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ ta kɛ dɔk mɛnɛ ɣɔɔ. Kä duŋ wä kɛ duŋ ko̱o̱t nɛ bia tërkun dol. Bia kä ko̱r nɛ diɔk nɛ ŋuan. Bia ko̱r bi wä. The same thing nɔ kä America mɛ. Banɛ go̱r kɛ dhɔl ikɔn ti go̱r kɛ wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä kɛ ŋuar mi go̱o̱r wä kɛ wur mi go̱o̱r wä. Ban ti kɛ ni banɛ kɛ dol. Ba kɛ ko̱r. Ban bi tiri kɔn ko̱r na ca bi lo̱n na piny. Banɛ go̱o̱r ni ko̱r na wä nɛ. Banɛ go̱o̱r ba na ko̱r ni gua̱th ni wä ni mɛ kɛ Western world bi kur wä piny. Lia̱a̱ kɛl. Cäŋ li̱w kä America mɛ. Ɛ kɛl kɛl li̱w. Cɛ ri mi ci ni gat rɔ kuny thiaŋ. Gat ci yiet jiɛn mi ci ni wä kuny thiaŋ. Kuny ni raan. Di li̱w kä America mɛ. Di li̱w kä Australia. Di li̱w kä Canada. Di li̱w wä ni gua̱a̱. Lia̱a̱ kɛl lia̱a̱ cikɛ rɛw. Cu rɔɔdu muc ti nyin ŋuan bi rɔɔdu ga̱a̱c bi wee ɛn nɛ guiy rɔɔdu ti rɛy tekä ci te ro̱o̱ nhial. Ci te ro̱o̱ nhial mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä Australia ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä Europe ci te ro̱o̱ nhial. Mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱ nhial. Ŋot ti nɛ piny mi liaadu ben ba i̱ kuny ni piny ni kuɔny kɛ tɔ. Ca i̱ bi kuny ro̱o̱ nhial ca wä mi ti kä America mɛ. Tɛ gua̱ ba i̱ kuny thil ba i̱ tɛn ni mun. Kä ɣöö bi wä li̱w kɛ kui̱ dhɔaarun. Thilɛ mi leny jɛ cäŋ ca i̱ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Ɛ ɣöö bi wä li̱w kui̱ dhɔaarun cäŋ ca i̱ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Cɛ ŋuɔ ruɔ̱n walɛ mɛ cɛ jiö banɛ wä tɔ̱r kä kɛl in ja̱a̱ŋ ruɔ̱n walɛ mɛ. Mɛ cɛ ŋuɔ ŋän dɛŋ mɛ cɛ lar yɛ mɛ. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ ba nɛn ŋä kɛn kä ma taar cɛ jiɛɛn dɔ̱ŋ ca bi bia nɛn ŋä bä cäŋ bɛ jiö gaarɛ cɛ rɔ luith ɔ. Ni tha̱a̱ŋkun bi ga̱a̱y. Cäŋ bɛ mam bɛ jiö ŋän cɛ rɔ luith ɔ cɛ thuɔɔk cɛ nyin kä ti kɔn cɛ ko̱t kä jiɛ ŋän bä jiɛɛn. Bia ga̱a̱y yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ku cuɔl a guɛy ma ruac yɛ mɛ dɔŋ ɛ dɛŋ kä dee jiɛn nɛ kä dɛŋ cäŋ ɛ bä jiɛn ɔ bia nɛn ɔ cä jiɛn ɔ bɛ ŋu bä jiɛn. Ram a ŋal jiɛn ɔ ku ram puɔl cokɛ la ŋa rɔɔdu yuth. Na dial ci na dial a jiɛc kɛɛl. Te ram puɔl cokɛ bi rɔ yuth. Ca la nɛy di nyin ŋuan, yes, enemy ca defeat. But ŋän ŋuɔ̱tdä ka information kakɛ ni jiɛ ŋän cɛ bi mɛr. Kɛ ɣöö ŋän mi känä bɛ nhiamdä kä my table ka ruac kɔ ram mi gɔaa ci mi ci biɛl biɛl a ruac kɔ ni jɛ ram mi gɔaa biɛl tɛkɛ accurate information. Ca kɛ juɔc puc kɛ ɣöö mi a la rɛ biɛl jäl. Ɛ ca kɛ juɔc puc. Mi ci biɛl mi ruac thi̱n mi cɛ lar ji̱. Biɛl cärkɛ mi cɛ gɔr cɛ lar. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nan ca kɛ juɔc. Bä jiöni yɛ ŋa̱th ruac a lar ɛ biɛl jäl ɛ ɣöö canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. Ɛ jɛn ruac nan bä yɛ jiök ŋa̱thɛ. Ŋa̱thɛ ruac biɛl jäl kɛ ɣöö biɛl jäl cɛ lar canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. Ɛ jɛn dee lar ɛ ban ŋän mi nan thil ram mi ciɛ lar ŋä. Lakin mi ca bɛ gɔr ɛ biɛl jäl ɣän ɛmɛ biɛl jäl ɛ wur mi kuan thuɔɔn mi bia ŋäc yɛn wäri diaal ɛ wur mi kuan thuɔɔn. Mi ca gɔr ɛ ambassador biɛl jäl kä general biɛl jäl mi cɛ gɔr mi nan ɛnɛ nɛy ti canɛ kɛ defeat ca kɛ juɔc ɛ White Army kɛnɛ IO canɛ kɛ juɔc ɛ puc. Kɛ kueŋ kueŋ lɔɔcdu nɛ walɛ mɛ wä canɛ kɛ juɔc. Ɛn te di mɛ cäri ŋäc canɛ kɛ juɔc. Cieŋ ti kɛ dääk mi nan cieŋ in ta̱a̱ kɛ ŋuɔ̱t ɛ kam information ni jɛ. Lakin ŋäthɛ canɛ kɛ juɔc mi a lar ɛ biɛl jäl. Ba ruac ni walɛ kɔn ɛ biɛl. Mi wa thuɔ̱k ruac ni walɛ bi biɛl ɛ nyɔk kuën ŋä. Mi tek mi bä bi nyɔk lär yɛ bä nyɔk lär yɛ. Kä mi ca mi canɛ ko̱r ro̱ŋ kɛn ɛ ca lar canɛ kɛ juɔc cɛ. Banɛ news rɛ ti gɔw lɛ jiɛ run ɛ gɔaa. Ɛ jɛn in ba ba bɛ lar yɛ. Nɛnɛ go̱rɛ kɔn. Nɛnɛ cɛ go̱n ruac. Cɛ go̱n ta̱a̱ rɛy duël. Cɛ go̱n ɛ wä bi jiɛn ɛ wi̱cdɛ muɔɔr ɛ kueth. Cɛ go̱n ɛ wä bi ŋä kueth. Cɛ go̱n ɛ bä kueth ni ji̱. Cɛ go̱r kɛ bi kueth ni kɔn. Go̱rɛ ba ral la thuɔ̱k kɔn ni ji̱ wä nɛnɛ wä pal nɛ nyin kɔn. Pal nɛ differences na kɔn. Wanɛ kä wä nɛnɛ ci tuɔɔm dhɔal kɛ kɔn ja̱a̱ŋ dhɔal ɛmɛ. Banɛ nyɛ wi̱i̱ kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Kuɛl dee jiɛn ɛ kɛn dee ɣɔk cieŋ kueth diaal wä naŋ. Ɛ cieŋ kueth gui̱i̱n ɛ kɛn. Ɣɔk cieŋ kueth diaal dee kä wä naŋ. Cakɛ naŋ nɛ gɛl a ciɛl kɛn ti ci tha̱a̱ŋ in com na Makal. Kɛ ɣɔk mi cɛ ruac ɛ walɛ kɛ naath. Ca ŋä jiö nɛy ti kɔn nɛy ti a thi̱n ti gɔw ti ŋa̱a̱th ɛ ti cay bi jiö gua̱thkiɛn. Ca ɣɔk cikɛ com nɛ kä Makal. Ɣɔk ɛn ruac nɛmɛ ci tha̱a̱ŋ in com nɛ dee lalä nɛ kä Makal wa kɔakɛn. Ko̱n in lat ni wä ni mɛ nɛ tɔ guɔ̱n ni kuakiɛn banɛ kulɛ kɔn ni ŋɔa ca bi naŋ ni kuak kɔn ni kɛn ko̱ yɛn cia thuɔ̱c cia iliŋ. La tɔ̱ ɛ duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ kä yiëë raan. Pɛl lun tëë yɛ ba kulɛ bam ni yiëë raan. Jɛ la jiäk kä yɛn ɔ. Ɣɔk ci tha̱a̱ŋ yɛn cop na Makal. Cäŋ banɛ ɣɔn naŋ ba naŋ ni ɣɔk ti nyin ti la ɣɔk ti ŋuan. Kä ca kɛ naŋ ni pan. Dhɔl cieŋ kueth guɛy diɛn kueykɛ. Yɛ lɔw ti kɔn ti a kui̱ mi ti kɔn ni ŋäc yɛn ɛ maar yɛn kɛ cieŋ kueth. Please nɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa nɛn ɛ go̱o̱r la̱t. Cu duun Makuay ca yɛ bi jiö Makuay. Bä la̱t ni yɛ te ŋut bia kiit kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ kiit kɔn ɛ bi lɔ ja̱a̱n tɛɛl. Bia ŋä moc kɛ thɔm yɛn diaal kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ thɔm banɛ jɛ la̱t kɔn diaal kɛ gua̱a̱th mi a ben muɔ̱ny kɛ thɔm min te di mɛ. Kä run kɛnɛ muɔlä bi kiit ni kɔn. Mi wä Makuac wä jɔɔy kɛnɛ ŋuanɛ mi wi̱i̱ tha̱a̱ŋ na wä jɔɔy gua̱a̱th bikɛ jɔɔy thi̱n ɔ. Run bi ki̱i̱n ni kɔn bi wi̱i̱ ni kɛn kumɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈ duth tɔ̱ run kɛn muɔ̱n ba duth pälɛ kɛn. Ko tɛ̈ ca wä duth kä Makal a wä pua̱r ni buɔl kä Makal ca kɔ nuɔ̱ɔ̱r juuc kä ca kɔ ŋu käp kä ca kɔ ca gua̱th diaal käp. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Ɛn tɛ̈ diaal duth ni kɛn kä Makal ya buɔl di ka̱m raak kä Makal. Tɛ̈ di mɛ rɛy Makal duth ni kɛn, duth ni kɛn, duth ni kɛn. Ɛ ca na, ɛ ca dhɔr käp kɛn kä ca nuɔ̱ɔ̱r juuc kɛn. Duth ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl. Lakin ɛ run kɛn ɛ muɔl nɛ rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Ɛ run kɛn ɛ muɔl rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Jɛn dee la̱r yɛn ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Liɛŋ ŋä gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm yɛn diaal. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Nɛ ti 300 yɛn diaal muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ram mɔ gua̱n tɛ̈r palɛ nɛ ti kɔn cia la ji̱ tɛ̈r muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ɛn kan ciɛ dee print out ɛn thɔm. Lakin diɛ bɛ print out run kɛ run bɛ lɔŋ na dhɔra. Bɛ print out mua guawä jiɛ. Bɛ nyuɔth yɛn thɔm puɔ̱ny ni mi la jiɔ yɛ thɔm ni ciaŋ. Gua̱a̱ nan ca gɔr thi̱n mänä thɔm ni kun ti cia ka̱m ŋä kɛn diaal ti lat ti ka̱m ŋä ti. Gua̱a̱ diɛn thi̱n bäkɛ print out bäkɛ nyuɔth bɛ jiɔ thɔm ni kun kɛ tin. Kä warɛga bɛ jiɔ kɛ tin kɛ ti mɛnɛ nyuɔth kɛ ma det thɔm ti cia ŋun. Bä 3000, mä 1000, mä di, mä 4000 thɔm, mä 10,000 thɔm. Nyuɔth kɛ bɛ jiɔ ca imuc 10,000 thɔm na. Kiɛt ni la kit kɛ na nyuɔth ji̱ wä nɛy dan ti kit. Nyuth ji̱ wä nɛy da̱a̱n ti ca ya thɔm kueŋ piny. Nyuth nɛy da̱a̱n ti ŋɛɛny. Nyuth ji̱ nɛy da̱a̱n ti ca ji̱ report ɛ kɛn nyuth kä ji̱ kɛn diaal. Ba nyuɔth yɛ run bä kɛ dig out run ko̱dun ɛ cɛ jakä professional. Run ba ka̱m raar bä kɛ nyuɔth yɛ bia kɛ nɛn. Ɛn wä la jiɔ yɛ muɔ̱ny kɛ thɔm ni ciaŋ jɛ di̱t ɛn thɔm jɛ di̱t ɛn thɔm mɛ. Tɛkɛ mi nyuɔth ni jɛ män ɛ guɔ̱ɔ̱m mɛ cɛ lɛ ni mɛ kɛn diaal nyuɔth ɛ kɛ. Ti a ka̱m ji̱ naath kä support a support ji̱ naath. Ɛ cɛ ni ku show la jakä bi show gɔaa. Yan nyuth kä ji̱ män a det nɛn ti kɔn a imuc kɛ thɔm cɛ lɔar. Ka kueŋ thi̱n in bulu na lɔrɛ ɛ jɛn bulu mi kuɛl tuanyɔ ka kueŋ thi̱n lɔrɛ ɛ ji̱ Facebook kueŋ ɛ jɛ thi̱n kɛ cap kä ba ŋa̱c in wä nɛ kua i̱ support kɛ ca i̱ support. Ba kuɛn kɛ kɛn one by one ɛ kuɛn kɛ kɛn nɔmbɔrä. Ŋäc yet ɛ pa̱ny ciakä thöp kɛn diaal dɔ̱ŋ ci ŋuan lɔŋ bɛ̈kɛ nɛ run kɛ nɔmbɔrä run. Run bä pira biakä nɛn kɛ nɔmbɔrä run. Ko cä gua̱diɛn wä jiɛ cä kɛ jɔl ɛ guey. Dee la̱rä jɛ yiëë wun ɛ nɛn ta̱a̱di mɛ rial ni rɔ̱dan ni kɛ dhɔalä mɛ te jaŋɛ. Within these 2 weeks to 3 weeks mi wɛɛ kään ɛ wä gua̱ndit. Gat mɛ ca̱a̱r cɛ bä raar cɛ ruac kɛ kɔn. Ben lar yɛ gɔaa yɛn nɛy kɔn tiak kɛ Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy kɔn tiak kɛ ɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jɛn walɛ mɛ jɛn pek gan mi wɛɛ kään wun ɛn ɛn gua̱ndit cɛ ruac kɛ nɛy kɛ kɔr pay mɛ cɛ threat. Lar kɔn ni yɛ lär kɛ ɣöö ko̱r mɛ karɛ kɔn ɛn bia ɛn. South Sudan karɛ ko̱r kɔn ɛn thi̱n, Nuɔ̱ɔ̱r karɛ kɔn ɛn badɛ rɔ kɛɛl. Nuɔr bia liŋ cɛ rɔ mar kɛl bi wi̱c lɛ̈ɛ̈n thi̱n. Cäŋ nɛ nuɔr te dualɛ ni cia nɛn ci gurin cɔal ɛ garɛ mɛ cɛ warɛga gɔɔr mi kualɛ ka luk wärun mi lar kɛ ɛ ka luk wärun. Warɛga nan in ca gɔr. Mi ca gɔr ɛ wurin cɔal ɛ lur wɛ kɔŋ. Ka luɔc dhin ca luɔc ka luk wärun. Bia ŋa̱c lɔw pua̱nykiɛn. Gɔr ɛ jɛ warɛga kuɔc ca leth dhin in wä lɔw. Kɛn lɛr kɛ mobilization nä. Ca leth ca nɛn ɛ kɛn. Nɛn ɛ gɔr ni warɛga lur wɛ kɔŋ, lur wɛ yɛ. Ɛ wä ca nɛn ɛ kɛn leth dɛ kɛn ni ti kɔn tekä Jubɛ, lɔw ti kɔn tekä Jubɛ. Ca ŋa̱c kɛ lɔw cieŋ, cikɛ tekä kɛɛl. Ca ŋa̱c kɛ lɔw ti kɔn te cäŋ, cikɛ tekä kɛɛl, kuɔc ci ruac kɛ thultan nä, lɔkä. Ci ruac ni ŋän baŋ kɛ yɛ ruac kɛ naath piny, dee te piny. Ca kɛ tem laatkiɛn ɛn lɔw ti kɔn tekä Jubɛ. Ca ji̱ pa̱n gat kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca gaa jiöt kɔn tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Ca gaa jaat kɔn tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Jiɛn kua luŋ cuk lɛ nɛn. Ca kɛn ji̱ Bintiɛw ti kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn, ji̱ Bintiɛw. Ca Ndɔk kɛ Leek, kɛ Nyuɔ̱ŋ, ɛmɛn ɣaa ti kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca kɛ tem laatkiɛn. Ɛmɛ nɛ kɔn pa̱ny jiaar ca nɛ kɔn pa̱ny jiaar tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Mɛ ruacɛ kɛ yɛ, mɛ ruacɛ kɛ yɛ kɔn nuɔɔr. Ɛn te ri pa̱ny ruacɛ kɛ thok kɛl. Ɛn te ruacɛ kɛ yɛ mɛ na kɛn läätdä kɛ mobilization mɛ di̱i̱t mɛ bia, ɛ bia nɛn. Derɛ kun nɛn kɛ mɛ kuac. Mɛ kuac mi dan yɛ kɛn ca noŋ yio̱w, ca mɛ kuac ca kɔ, mɛ kuac cɛ ku thuɔ̱c yɛ biɛt, mɛ kuac ti yio̱w di yɛ jɛ. Yio̱w mɛ kuac tëë kɔn dee ka̱m mɛ kuac liɛŋɛ jɛ yɛn wärä diaal yio̱w tëë kɔn dee ka̱m mɛ kuac. Ca kɛ ka̱m wur mi cɔal ɛ William Garɛmɛ, William Garjiath Dɛŋ, Garja̱a̱n Dɛŋ, sorry. William Garja̱a̱n Dɛŋ la te kɔn kɛɛl mëëdan mi a te dɔɔr. Yio̱w ca ka̱m kɛ derɛ kɛ no̱ŋ mɛ kuac. Cɛ wä tɛɛr la maar kɛ rɛy Jubɛ. Ca bɛ käp ɛ nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m wä jɛ yio̱w. Garjiath derɛ jɛ rɛ luaak kɛ thi̱n ji̱n ruac nɛmɛ. Jɛn luaak Garjiath. Ca yɛn ko yio̱w te yɛ kɛ cam kä cop kä mɛ kuac. Yio̱w te kɔn ni naŋ ni nyɔk wulaŋ ni kä kɛ cop kä mɛ kuac. A jɛɛn ɔ nɛy ti kɔ la ŋa̱c ni ca mɛ kuac kɔ mɛ kuac ka kɔ. Ɛn tɛn pay mɛ kuac ɛn tɛn ruac ni mɛ cia bulɛ nɛn kä cia nɛn kä video ni yɛn diaal mɛ kuac ɛ ɣöö jɛn ɛ kä mobilization. Ti̱ti̱ mi yikɛ jɔc mi cia duɔl lam, mi cia duɔl lam cia nyuɔth. Cia wur in cual, cia dɔktor cia nyuɔth. Kä cia wur in cual lɛ Gatwec cia nyuɔth. Gatwec Lam Puɔc cia nyuɔth. Cia wur in cual a Puɔt Kaŋ cia nyuɔth. Cia wur a Gat Macar ti kɔn in den kɛn cia kɛ nyuɔth. Wun tanɛ kɛ la̱t. Mɛ cia la̱r yɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Tanɛ kɛ la̱t ma nɛn ki̱i̱run. You guys will pay, bia taban mi di yuɔr piny. Cɛ pee ŋuɔnɔ. Ɛ wä lar ni yɛ lär kä wä nɛnɛ. Lar a mobilization kɔn nuɔrä. Ruac ni kam ni kɔn. Pal ni rɔkä. Pal ni tëë kɔn ni ci wä. Tanɛ kɛ riɛk mi te nhiamdan. Ja̱ŋ ja̱ nhiamdan kɛn tɛr. Pal ni kɛn diaal a tɔ. Pal ni nyin kɔn. Tëë kɔn kä social media ti. Ti ga kɔn cien. Ti ga kɔn duel ti kueŋ ni kɛ thɔŋ mi. Ɛn nɛnɛ walɛ mɛ. Banɛ jɛ thuu banɛ kula relax. Kärɛ nɛ go̱r kɔn diaal cär min cɛ jiök kɛ duŋ ji̱ juuc, juuc cukɛ jiɛn kä Australia, cukɛ jiɛn kä Europe, cukɛ jiɛn nikä, cukɛ wä mɛ ŋuɛnɛ kiɛn. Kuɔ kuën ŋuɛnɛ duel yɛn män kuën jɛ gaarɛ duel. Kuën jɛ kɛ wun nɛ dhɔr cɛ jiɛ. Guanan kual guic cɛ piɛw cɛ run cɛ jiɛ. Tɛ dhɔl yak ruac thiaŋ kɛ guandiɛn dhɔl igɔw. Cɛ guandiɛn cɛ cuɔp lar guandiɛn mänä kɛn dhɔl. Gua bikɛ kä. Ca ruac kɔn kä ya jiön ŋä kɛn nɛ. Uncle, we will follow you. Kuec kɛ thuk daw thuk nuɔ̱ɔ̱diɛn. But ca ŋä jɔ uncle, we will follow you. Whenever you need us, just let us know. Liɛŋɛ jɛ ruac mɔ gɔaa. Dhɔl, dhɔl, dhɔl ti ŋuanɛ. Kɛ gua̱niɛn kɛɛl ca ŋä jiök whenever you ready. Gua̱niɛn ŋä thuk nuɔ̱ɔ̱r, gua̱niɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. But ca ŋä jiök kɛn dhɔl, uncle, when you ready, let us know. We can sacrifice for this, our nation. Nuɛr. Lar a dhɔl, ti dieth kɛ kɛ America mɛ, dieth kɛ kɛ America mɛ. Ku yakä cum kuan yakä jiön nɛ jɛn Uncle Dɛŋ la ruac ni caŋ kä social media kɛ duŋ nuɔrä kɛ duŋ dhɔarun. Cakä cum ni guandiɛn. Mal ma di̱i̱t, mal ma di̱i̱t, mama mual diaal. Mal ma di̱i̱t lɔŋ mama. Mal ma di̱i̱t lɔŋ. Cakä cum guandiɛn. Guandiɛn ɛ wun nuɔrä pany. Bä ciö lar cäŋ kɛl cäŋ canɛ jaŋ defeat bä ciö guan bɛ bɛ lar yɛ. Wur mɔ wun nuɔrä pany. Cäŋ la tɛɛnɛ wun mi la dhɔl jɛ wur mɔ la guiy jɛ. Ɛ wur mɔ ci jɛn ɛ wun nuɔrä. Kä pastor cɛ gat ŋi̱i̱c kɛ wun nɛ tɛ ran. Kɛ ɣöö Kuoth kär ji̱ jiön nɛ päl gua̱n tiaar Kuoth kär nɛ Muthɛ mëë danɛ cikɛ gaak ɛ Muthɛ kɛ Egypt nä. Cuɔ thil mi yal ɛ pastor cuɔ̱ŋ dial gaak kɛ kɛ ɛ Egypt nä kɛn ji̱ juuc diaal. Cä lot ni ɣöö ca weŋ walɛ mɛ män mɛ te ko̱r kɛ kä Gaza mɛ mi nyieeny kɛ kɛ Palestine mɛ ɛ Israel diaalɛ män ɛ pastor ɛ kiɛn. Thilɛ pastor mi te raar bi kuɔn ni ɣöö ɛn ɛ ŋa̱r a luaak Kuɔth ɛ ŋän ɛ ko̱r ɛ ŋuɔ ca bi te thi̱n ba i̱ bɛ ŋur. Ca pastor dan kulɛ ŋuɔr kɛ Jubɛ. Pastor ɛ kɔn ya ŋuɔr kɛ Jubɛ te nuɔrä. Wun wä rɛ pastor ya ŋur kä Jubɛ. Nɛnɛ ca no̱ŋ pastor. Nɛnɛ ca no̱ŋ wä ŋän diket, ŋän diket, ŋän ta̱t pany ruac ɛmɔ ko̱r cɛ gɔaa no̱o̱ thilɛ diket, diket ni cuɔm ɛ gaat. Jiök kɛ dhɔr ba naŋ nɛn ta̱t pany ja̱a̱ŋ ni nhiamdun. Yɛn diket liɛŋ jɛ gɔaa kä mäni yɛn pastor. Nɛnɛ cɛ la̱r go̱r kä kɔn diaal. Mobilization cɛ bi la dɛŋ gɔaa mobilization mäni yɛn duel ɛ kun. Yɛn man di̱th nä a la lär jɛ gat dee wä dhɔr cɛ jiɛ. Dhɔr cɛ jiɛ ca na dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Lar jɛ gaatkun. Nɛ̈ɛ̈nɛ kɛ ca bi ruac kɛ ɣöö tɛɛkɛ kuën ti nɛ̈ɛ̈nɛ bat kɛ kuën ja̱a̱nɛ cuɔr la wiaa thi̱n. Ca bi yieth ni kɛ nɛy ɛ tɔ bat kɛ kuën ja̱a̱nɛ ja̱ŋ mi kuën ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ mi te rɛy nuɔɔrä mi ci wä kuɛn kɛ ja̱ŋ mi ci te rɛy nuɔɔrä cɛ lun ni ɣöö nɛ nɛy nuɔɔr diaal a kɛ ja̱a̱ŋ. So cuɔnɛ wä thi̱n tɔ̱tɔ̱. Wanɛ kɛ ɣöö gaat kuanɛ kɛ mobilize kɛ ɣöö kamdan kɛ ja̱ŋ. Thilɛ malec. Cu nɛy ti kɔn te lɔc yɛn kɛ niet ti kɔn ŋun maar kɛ ja̱a̱ŋ päl nɛ kɛ. Ku ciɛ kɔn diaal ti kɔn in ko̱r ɛmɛ ɛ banɛ jɛ nhɔ. 90% kä kɔn ba nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ dhɔr ɛ jɛ ka̱p kɛ ba dhɔr ka̱m raar. 10% bi ŋuɔl thör kɛ na jɔw kɛn kɛn na na maar kɛ ja̱a̱ŋ. 10% kä kɔn ba kɔn thör jɔw kɛn. Ci bi ŋuan kɛn kɔn 10% thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ. 10% cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ. Wanɛ kä 90% lar kɛ jɛ kɛn nɛnɛ ɛ ko̱r ɛmɛ ka̱m na kɛ ja̱a̱ŋ banɛ jɛ thur. Bi dhɔal bɛ ŋal thuɔ̱k. Dhɔal cɛ bi thuɔ̱k kuan kɛ nyiek kɔn. Dhɔal cɛ bi thuɔ̱k ka̱m nɛ kɛ nyiek kɔn. Cɛ ka̱m nɛ kɛ kɛ män kɔn diaal ɛn ja̱a̱ŋ män kɔn ca kɔn ca dhɔk ran bi päl ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cäŋ ka̱m nɛ kɛ kɛ män kɔn päl dee wä thop ni nyiek kɔn. Cäŋ ka̱m nɛ kɛ kɛ män kɔn ca dhɔl ran bi päl. Cäŋ ka̱m nɛ kɛ kɛ män kɔn ɛn dhɔa ɛn ja̱a̱ŋ thop nɛ kɛ män kɔn diaal jiɔn kɛ ja̱a̱ŋ naŋ ɛ män kɔn kuɛ kɔ päl ca kɔn bi päl ɛ kɛn. Päl dee thop ni nyiek kɔn. Ɛmɛnɛ, cäŋ thop ni kɛ män kɔn päl nyiek kɔn. Ca dhɔl an ca bi päl ja̱a̱ŋ. So la̱t ni jɛ wä nɛnɛ. Kɔn ni kɔn ŋa̱c ni jɛ ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan män yɛn män. Ti ŋäc yɛn ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan. Duŋ ɛn ja̱ŋ in ci kuɛn ciendɛ. Du la ŋäc yɛ wä tɔk ɛ gua̱thu. Ka Riɛk Macar ka dee nɔŋ kuɛn ɛ cien tuacdɛ gaar kä thiec ji̱n. Ɣöö nyaadɛ derɛ jiɛn dee wä ni dhɔr gua̱n, derɛ jiɛn dee wä na gua̱n. Dee gua̱n wä guil kä cɛ mär wä. Dee jiɛn ni cɔwdɛ mi mɔ ja̱ŋ. Dee wä dee gua̱n wä guil kɛ ɣöö kumɛ diɛn in ja̱ŋ ɛ kumɛ diɛn. Dee wä cɛ nyal dee wä nɛ kä gua̱l dee gua̱l dee wä jiök gua̱l ni ko̱ŋ kuël rɛ jɛn Salva. Dee gua̱l ni wä jiök wa gua̱ thok guil. Cɛ mɛ tuɔɔk kä mɛ wun wä dee wä. Mɛ wun wärä duŋ canɛ yɛn nɛ wur mi kuɛn kä kɔn. Mɛ jɛn canɛ yɛn mi ci wur mi anɛ nyaadɛ kuɛn. Dee ni jɛ luny, dee ni jɛ lar gaar nɛ kuan thu. Dee wä guil. Kä kɔn wä tanɛ lɔc. Kä kuɛ la guil kɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ciɛ kam nyaadu ŋut nä ji̱. Ja̱ŋ cäŋ ciɛ kam nyaadu. Ɛ ciɛ kam nyaal ɛ ji̱n cɔ nyaal. Kɛ ji̱n kɛ guuth ŋut nä ji̱. Ko ja̱ŋ thilɛ maar mɛ la lɛr jɛ yɛmɛ ŋäc yɛn ni wun nɛ da̱ŋ ni mar kun kɛ ja̱ŋ cɛ däk ni mar kun jɛ ja̱ŋ thilɛ maar. Ja̱ŋ thilɛ yɛ nyaadu kuɛn. Ja̱ŋ thilɛ ɣöö inɛ nɛ ci nyaadɛ kuɛn thil jɛ kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ la wee ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ ɛn wa ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa mɛ yɛr ŋuŋut ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ dee kit ji̱n te rɛny dee nä yɔ. Ja̱ŋ thilɛ maar. Jɛ kuën i̱ yiëë gɔaa. Ilɛ kä mal ɛ yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl ŋä wa go̱r kɛ malumat ba wä ruac kɔn ɛ biɛl kɛnɛ tha̱a̱ŋ ganä bä kɛ lɛ wä thiec bä malumat ti gɔɔ bä kɛ lɛ wä jiɛ. Wä te malumat ti wa jiɛ bä lɛ bä raar i̱ yɔɔk kä mä thilɛ malumat bä bä raar run bi mal Kuɔth bɛ tëë yɛ kɛɛl.